Sobat, bagaimana jika ternyata hewan kurban terjangkit penyakit SE? Masih amankah dagingnya dikonsumsi? Sobat, penyakit ngorok atau SE tidak menular pada manusia, dan daging sapi atau kerbau yang terinfeksi aman untuk dikonsumsi dimakan setelah dimasak jika diproses dengan baik. Penyakit SE disebabkan oleh bakteri Pasteurella multocida. Bakteri ini menyerang saluran pernapasan, menyebabkan sepsis dan gangguan pernapasan yang ditandai dengan bunyi ngorok. Adapun tindakan sebelum dilakukan pemotongan pada hewan kurban adalah sebagai berikut. 1. Hewan kurban yang semasa hidupnya diternakan dengan diliarkan sebaiknya ditangkap atau dikandangkan beberapa hari sebelum dipotong guna memberikan waktu yang cukup untuk memulihkan kondisinya agar tidak stres. 2. Diberikan minum air gula merah dan upaya lainnya untuk mempercepat pemulihan stres. 3. Diberi makanan dan minuman yang baik dan cukup. 4. Dilakukan pemeriksaan kesehatan oleh dokter hewan atau petugas kesehatan hewan. Untuk memudahkan pemeriksaannya, sebaiknya ternaknya dikandangkan berkelompok, atau dikumpulkan di tempat-tempat atau kandang yang memungkinkan. 5. Pada saat setelah dipotong, dokter hewan atau petugas kesehatan hewan juga akan melakukan pemeriksaan kesehatan hewan kurban. Penyakit SE tidak bersifat zoonosis, artinya tidak menular pada manusia. Meskipun demikian, penanganan jeroan dan darah yang terinfeksi SE perlu dilakukan dengan hati-hati untuk mencegah penyebaran bakteri. Daging sapi atau kerbau yang terinfeksi SE aman untuk dikonsumsi. Namun demikian sebelum dimakan perlu diproses dengan benar dan mengikuti standar kebersihan. Setelah dibersihkan, daging dimasak hingga matang. Adapun dengan jeroan, yaitu usus, lambung, hati, paru-paru, dan yang lainnya yang terinfeksi SE sebaiknya tidak dikonsumsi. Karena kemungkinan adanya pembengkakan dan organ sudah tidak layak dikonsumsi lagi. Sudah kurang bahkan hilang nilai gizinya. Darah yang terinfeksi SE juga tidak dikonsumsi atau digunakan untuk pembuatan produk makanan. Setelah pemotongan, jeroan dan darah sebaiknya dibersihkan dan dibuang dengan benar untuk mencegah penyebaran bakteri. Dikubur dengan baik, jika bisa diberi desinfektan terlebih dahulu atau dibakar sebelum dikubur. Adapun terhadap hewan ternak yang masih sehat, dilakukan upaya pencegahan. Vaksinasi merupakan cara paling efektif untuk mencegah penyakit SE pada ternak. Vaksin SE sebaiknya lakukan secara rutin oleh dokter hewan. Jadi kesimpulannya, penyakit ngorok atau SE tidak menular pada manusia, dan daging sapi atau kerbau yang terinfeksi aman untuk dikonsumsi jika diproses dengan benar. Jeroan dan darah yang terinfeksi SE perlu ditangani dengan hati-hati untuk mencegah penyebaran bakteri. Dengan demikian, jika ada hewan kurban yang ternyata terkena penyakit SE maka masih boleh untuk dipotong dan dikonsumsi. Pemotongan sebaiknya dilakukan di tempat terpisah dengan hewan lain. Sedangkan peternak yang memotong dan mengolah dagingnya, setelah selesai melakukan semua proses pemotongan daging kurban, harus mandi terlebih dahulu dan berganti pakaian sebelum pergi menjenguk ternaknya sendiri yang di kandang agar tidak menularkan penyakit SE pada ternaknya. Ternak yang masih sehat sebaiknya diberikan vaksinasi untuk mencegah tertular SE. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe dan aktifkan tombol lonceng untuk mendukung channel kami ini. Terima kasih atas kebaikannya. Semoga sobat semua diberikan kesehatan, dimudahkan dan dilancarkan rezekinya selalu. Amin ya robbal alamin.